Togochaka ekiungali mulioka magega yetaro ya Linda Mwananchi ocha aseriro balia gusi egati yabana boda boda kurwa Kisii municipality nigo babaire bagwesokia na kwemurungania asekeri bakwemurunganiria na gotababuna nigo baba bagotangwa ase ATC ritukuria rero elio baba bagwikirana omusangererekano o Linda Mwananchi ase babete bagotebiwa nigo barachikwegwa chiri bwisano no mugavana bwe county ya Kisii Musike Paul Simbarati egento mwelio ye baba bakwegwa chimia isano egento kyaberege kubage chimono na korokia okwemurungani kwabo bakwemurungania haso muchubusongo nigo babaire bagotebabuna nigere buya abasayi gutiga gutume ko bube amona bana boda boda anane ekero bakweligeria engere yabo. Bono abe baro chenga Linda Mwananchi ngochere tauni bakaratika basangereria na boda boda bonsi tinga mukire stage abantu be municipality batairira batwanekere kurumambi bakabono sakuna moja alimoka unga 500 dingento kieki 500 je wakane pibioso yo wakana enda geroko ora mafuto ko beka oseranchi okoli aso bengeti abati otumeka abantu HPP boga to are freedom. We are not being owned by anybody. Nga lazima ngamono nge group ya boda boda senje bamanya tora reta namba si town bame otorangeri gochi ATC 54 tigabati go sori yo otumeka boga etwanga ine tunga anko gutore stersa there will be goodies to irino na mache yo kunyo na wanyana mache ono karbarre selective watching online karbarre sifuno kore okwan bame ngotaka bangira ini watana babero bere bame gotoeli buebono what is this keroko usingi 500 ama futoko beka lancho kolia ebi yo wakana goseni kyo kolera whereby abantu batachieta kurumambi bakabona iga I'm very sure barosi yabesa ya maana bara swera nyomba aso bangete abati odo tumeka bobe